siulittaasunngorpoq. Naak naalakkersuisuuffiit oqimaatsut marluk paarigaluarlugit Demokraatini siuttuunissamut sapiutinngilaq. Isumaqartorujussuuvoq, nuanneqaaq aammalu akisussaaffik piareersimaffigivara. Demokraatit nutaamik siulittaasortaarnerannut atatillugu politikkikkut naliliisartumik pulaartoqassaagut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli appanut. Timmissanut illersuiniaqatigiiffiup Timmiap aamma pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu illersuiniaqatigiiffiup WWF-ip appat nungunnissaat aarleqqutigaat. Appat ima ittut massakkut piniagaapput. Suliniaqatigiiffiilli ilaasa tunisaannginnissaat piumasarigaluarpaat. Vi har anbefalet i vores høringssvar en totalfredning. Tusarniaanermi innersuussutigaarput eqqissisimatitaanissaat, appaqassutsip apparujussuarnera innersuussutitsinnut pissutaavoq. Ukiullu qulit appat eqqissisimatitaanissaat Pinngortitaleriffimmiit aamma innersuussutigineqaraluarpoq. Akerlerluinnaanilli tassalu upernaakkut sumiiffinni arlalinni soorlu Kitaani Kujataanilu qaammat ataaseq appanniarsinnaanissamut Naalakkersuisut ammaassinissamut siunnersuuteqarput. Tamannalu aarlerilersitsivoq. Så vil de grønlandske fuglefælde være i stor fare for at uddø. Kalaallit Nunaanni appat ineqarfiisa nungulluinnarnissamut ulorianartorsiussapput, taamaalilluni kinguaariit tulliuttut kalaallit appaanik pisinnaajunnaarsinnaassapput. Timmissat illersugaanerat piniagaasarnerallu pillugit nalunaarusiap 2009-meersup nutarterneqarnissaa anguniarlugu Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmiit tusarniaassutigineqarpoq. Appallu piujuaannartitsinermik tunngaveqartumik massakkut piniagaanngereersut Pinngortitaleriffimmiit oqaatigineqarpoq. Selvom det ikke kun er på grund af Appaqassutsip appariartorneranut piniagaavallaarnerat kisimi peqqutaanngikkaluarpoq. Taamaattorli nalimmassaasoqassappat piniagaanerat kisiat aaqqiivigisinnaavarput. Massakkullu takussutissat amerlanerit takutippaat piujuaannartitsineq tunngavigalugu pisassiisoqarneq ajortoq. Den ikke er bæredygtig. Upernaakkummi appat piniagaanerulerpata appat piaqqisinnaasut pisarineqarnerusalissasut Pinngortitaleriffimmiit tunngavilersuutigineqarpoq. Taakkulu appaqassutsimut pingaaruteqarluinnartuupput. Lomvien lægger jo kun et æg om året. Appaq arnaviaq ataaseq ukiumut ataasiinnarmik manniliortarpoq, taava tassa ataasiinnarmik piaqqisarluni. Imminut pilersorneq isiginiarlugu tusarniaanermut missingiummi upernaakkut aallaaniarnerup sivitsornissaa toqqarlugu piniarnermut naalakkersuisoq allappoq. Timmiamilu allatsip aamma appat mamarigaluarpai. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, for jeg elsker lomviger selv. Jeg synes, de smager rigtig godt. Isumaqarpunga ajuusaarnaraluartoq, uangami aamma appat mamarigaluaqaakka. Kisianni tassa appaqassutsip appariapiloornerata kingorna nerissaarpakka. Isumaqaramami Kalaallit Nunaanni apparativissagaluarpat uggornarpallaassasoq. Nalunaarutissamut missingersuut upernaap ingerlanerani Naalakkersuisunut saqqummiunneqarumaartoq Aalisarnermut, Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmit ilisimatitsissutigineqarpoq. Piniarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse apersorumasimagaluarparput, oqaaseqarumananili nalunaarpoq. Ukiuunerani isserujussuannginnera Qeqertarsuup Tunuani aalisakkanik tunisassiornermut iluaqutaasoq Royal Greenland nittartakkamini paasissutissiivoq. Qeqertarsuup Tunuani suli sikusimanngimmat aalisartut Ilulissat aalisakkerivianut suli tunisisarput, tunisallu ilaat aamma Qasigiannguanut assartorneqartarlutik. Taamaasillutik illoqarfinni marluusuni aalisakkerivinni sulisut nioqqutissiorlutik upernaap tungaanut sulisinnaanerat qulakkeerneqarpoq. Aalisartullu isaatitsisinnaanerisa saniatigut aalisakkerivinni sulisut 70-it suliffissaqartinneqarlutik. Suliffissarsiorlutik nalunaarsorsimasut qaammatini arfineq-marlunni kingullerni ikiligaluttuinnarput. Januaarimilu suliffissarsiortutut nalunaarsukkat 4031-usut siorna piffissap taamaalineranut sanilliullugit inunnik 371-inik ikinnerusut Naatsorsueqqissaartarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Nuummi suliffissarsiortut appariaateqarnerpaapput. Tassa siorna 957-iusimasut maanna 698-inut apparsimammata. Taavalu siulittaasunngortumut. Naatsorsuutigineqareersutut Randi Vestergaard Evaldsen Demokraatini siulittaasunngorpoq. Tamanna pivoq Demokraatit arfininngormat immikkut ittumik ataatsimeersuarneranni siulittaasussamik qinersisoqarmat. Siulittaasussatut sassartut pingasuusut nikingassuteqangaatsiarlutik taaneqarput. Poul Hansen taaguunneqanngilaq, Justus Hansen pingasunit taaguunneqarpoq, Randi Vestergaard Evaldsenilu qulingiluanit taaguunneqartoq siulittaasunngorluni. Tassa suleqatigiinneq nukittunerusoq pilersinniarparput. Nalunngilara tamaavitta anguniagarput assigiittoq tamatta siulittaasunngorniuttut anguniakkagut assigiipput, Demokraatit tamatta sullippagut. Tassa massakkut pingaarnersaavoq suleqatigiinnissaq taavalu ingerlariaqqinnissaq. Naja Paulsen, politikkikkut naliliisartoq tamassa. Qujan. Randi Vestergaard Evaldsen 31-nik ukioqarpoq, tassa inuusukaajuvoq. Demokraatit inuusunnerup aamma siulittaasutaarnerat qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq. Randi politikkimut sassarnermini ilisarnaatigaa piumassuseqarnini. Taavalu akisussaaffimmi tiguserusunnini. Taamaattumik taannartaa eqqarsaatigalugu tupiginngilara qinigaammat. Tassa ukiut pingasut ingerlaneranni Demokraatit pingasussaat, siulittaasuat pingajussaat taarserneqarpoq. Partiimut tamanna qanoq kinguneqaratarsinnaava? Kinguneqareerpoq, qinersinerup kingulliup Inatsisartunut qinersinerup kingulliup takutinnikuuaa ilaasortat ikileriarsimasut taavalu sisamaannerni Inatsisartunut ilaasortaatitaqartut. Imaappoq Randip suliassaa annertungaatsiarpoq partiimi iluani nukittorsaasussaavoq taavalu aamma partiip patajaatsumi ingerlanneqarnissaa aamma suliassangaatsiassaaq taassuma. Tamakku anguniarlugit tassa Demokraatit ingerlalluarnissaat anguniarlugu Randi Vestergaard Evaldsen pingaarnertut suliassaa sunaava? Patajaallisaaneq taavalu aamma partiip iluani neriorsuutigisatik, qineqqusaarutigisatik timitalerniartussaassavai. Timitalerniarnerani akisussaaffik annertooq isumaginiarlugu tigunikuuaa. Taamaattumik malinnaaffiginerani pissanganassaaq qanoq akisussaaffik ingerlalluartigisinnaaneraa. Tassa piffissaq sivittulaartup tassa ingerlareernerani partiit siulittaasuerummat soorlu aalassassimaalaarsimanera malunnarpoq. Siulittaasuusup ilaasortat eqqissisarniarlugit qanoq iliorsinnaava? Malunnartumik partiip iluani siunertat naalakkersuisooqatigiinnerup iluani timitalersorneqarsinnaanersut taakkua eqqarsaatigisariaqarpaat. Akisussaafferujussuarmik tigumiaqarput aningaasaqarnermut naalakkersuisuuvoq taavalu aatsitassat oqallisaangaatsiartut akisussaaffigai. Taavalu taakkua saniatigut partiip iluani uummarsaaqqinnissaa, immikkoortortaqarfinni inuusuttat tallu akornanni ataatsimoornissaq taakkua suliassaapput annertuut sumiginnarneqarsinnaanngitsut. Naja Poulsen, erniinnaq uterfigeqqissavatsigit. Siulittaasunngortumiiginnarallassaagut. Demokraatit immikkut ittumik ataatsimeersuarnerminni oqaluuserisassaaleqinngillat. Immikkut ittumik ataatsimeersuarneq sivitsullartorlu ilaasortat siulittaasussaminnik qinersimmata malinnaavugut. Jeg vil gerne byde velkommen til Demokraternes ekstraordinære landsmøde. Ulloq qilanaarisaat nalliuppoq. Tassami Andreas Uldumip siulittaasutut tunuarnerata kingorna immikkut ittumik ataatsimeersuarnermi siulittaasussaminnik qinersisussanngorput. Så til dagens punkt 4, valg af hovedbestyrelsesformand. Siulittaasussatut sassartut ilaat Poul Hansen qineqqusaarluni oqalugiarpoq. Poul, ordet er dit. Qujanaq. Ikumasoq ingerlaqqittariaqarpoq, Flammen skal brænde videre. Ilissi ikumassaataallusi. Misilittakkani aallaavigalugit siulittaasutut imminut piukkuppoq. Siulittaasunngussaagaluarunilu naalakkersuinikkut akisussaaffiit piareersimaffigalugit. Jeg er klar. Godt valg. Justus Hansen ataatsimiinnermi najuutinngilaq qanigisamini napparsimasoqarnera pissutaalluni. Inuttaalu sinnerlugu qineqqusaarutaa Gerda Vilholmip oqarasuaatikkut atuarpaa. Justus siger: Jeg stiller op som formand, fordi jeg har visioner og idéer til, hvilken retning vores parti skal bevæge sig. Justus Hansen ilaasortat amerlanerulernissaat anguniarpaa. Aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfik avinneqarnissaa aamma angorusuppaa. Mange tak. Det var Justus' tale. Randi Vestergaard Evaldsen kingulliulluni oqalugiarpoq. Demokraatit akisussaassusilimmik ingerlatsinerat piuinnassaaq. Er det fulde navn, eller? Siulittaasunngorniuttut tamarmik oqariartuutitik saqqummiutereeramikkit taasisussat taasiinnaqaat. Poul Hansen, som var nummer 1, 0 stemmer. Justus Hansen, 3 stemmer. Randi Vestergaard Evaldsen, 9 stemmer. Nuanneqaaq aammalu akisussaaffik piareersimaffigivara, nuannertorujussuullumi. Soorunami pakatsingaatsiarpunga. Uanga isumaqarama aamma tunniussaqarluarsinnaallunga. Aammalu ajukkutinngilluinnaqqissaarlunga, taama sassarnera toqqammavigalugu, pisinnaatitaaffia toqqammavigalugu sassarnera taamatut taaneqanngitsoornera pakitsutigivara. Suleqatiginissaanut uanga piareersimalluinnarpunga. Suli aamma sassarata suleqatigiissinnaavugut. Kammalaatigiippugut, ikinngutigiippugut, partiiqatigiillutalu piareersimalluinnarpunga suleqatiginissaanut aamma nalunngilara qanorluunniit inissikkaluarutta ullumi piareersimalluta suleqatigiinnissatsinnik. Qujanaq. Randi Vestergaard Evaldsen politikkikkut nutaraavoq. Naalakkersuinikkut akisussaaffiit annertuut paarivai akisussaaffiilu amerliallapput. Nammassinnaaviuk? Tassa nammanneqarsinnaapput, aamma tunuliaquttatta atorluarnissaa uani pingaaruteqarluinnarpoq. Taanna pikkoriffiginerusussaavarput. Isumaqarpunga Demokraatit una akisussaaffik kivissinnaagaa ikioqatigiikkuni. Ja, Naja Poulsen, tassa Randi Vestergaard Evaldsen naalakkersuisuusutut aamma akisussaaffinnik peqareerpoq. Demokraatinut taama siulittaasortaarnerani tassa Randi Vestergaard Evaldsen ikkunneranni naalakkersuisooqatigiinnut tamanna qanoq isumaqassava? Isumaqarpunga suleqatigiikkusussuseqarnini ingerlatiinnassagaa. Malunnartorujussuuvoq taanna pingaartikkaa naalakkersuisooqatigiit ukiut taakku qinigaaffitsit ataannarnissaat taavalu aamma aalajangiussatik suleqatigiissutigerusutatik timitalersorniassagaat. Taamaattumik ilimagaara taanna siunertaralugu ingerlaannarnissaa. Demokraatit nutaamik siulittaasortaarnerminni naalakkersuisooqatigiit iluanni anguniakkatik qanoq ingerlateriarsinnaavaat? Apeqqutaavoq Demokraatit tunuliaqutaasut, soorlu aatsitassat pillugit isumaqatigiinnarsinnaanersut imaluunniit nutarterisoqassanersoq isumaqatigiissutip iluani. Kisianni qinersinngikkallaramilli nalunaarnikuuvoq uran soorlu pillugu taasititsinissaq akerleralugu. Taamaattumik apeqqutit taamaattut pingaarutillit inuiaqatigiit akisussaaqatigiinnerannut tunngasut imaluunniit innuttaasut akisussaaqataallutik taasitinneqarnissaannut tunngasut oqallisaangaatsiartorujussuupput, taamaattumik pissanganarpoq tassuuna qanoq aalajangersimatigissanersoq. Naalakkersuisooqatigiit iluanni suleqatigiinnissaat patajaatsumik ingerlanissaa naatsorsuutigineqarsinnaava? Soorunami taanna nalunartuaannarpoq, apeqqutit pingaartut taavalu aamma nikingassutit, aalajangiisuusaramik. Kisianni manna tikillugu malunnartorujussuuvoq taakkuullutik ingerlaqatigiinniarsarisut, aamma pingaartikkaat avataaninngaanniit isigineqarneq eqqarsaatigalugu patajaatsumik ingerlatseqatigiinnissartik. Naggataatigut Randi Vestergaard Evaldsenip Anda Uldumimit allaanerungaartumik naalakkersuisooqatigiinni suleriuseqarnissaa naatsorsuutigisinnaavarput. Malunnartorujussuuvoq Randip siunertaqarluarnera aamma akisussaaffimmi kivitsisinnaanera. Aamma Anda Uldumi aallartikkami taamaappoq. Apeqqutaavoq akisussaafferujussuaq suup namminnerani, aningaasaqarnermut naalakkersuisuuni akisussaaffiuvoq annertooq. Taavalu aamma apeqqutit allat pingaartut akisussaaffiata iluaniipput aatsitassaqarnermut tunngasut. Taamaattumik taavalu partii sutigut tamatigut nutartertariaqartoq, ingerlaqqittariaqartoq, ineriartortittariaqartorlu akisussaaffigai. Apeqqutaalluinnarpoq taakkua akisussaaffiit neriorsuutigisamisut isumagisinnaaneraat. Naja Poulsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Syriami ilaannakuusumik sakkuaakkunnaarneq ullut sisamat qaangiuppata aallartissaaq. Taamaakkaluartoq qaartartunik nakkaatitsinerit akunnerup naanerani ingerlatiinnarneqarput. Taamaattumik sakkuaakkunnaarnissamik neriuuteqarneq milliartuinnarpoq. Ruslandi nunap taassuma avannaatungaani nakorsiartarfinnik saassussisimanerarlugu pisuutinneqarpoq. نشتكي من كثرة الجرحى. Russit qaartartunik nakkaatitsineri naakitsaatut pissutigalugit ikiligaasut amerliartuinnarnerinut akerliuvugut. للجرحى داخل النقاط. Nunap immikkoortuani tamaani Tyrkiap kurderi sakkutui qaartartunik nakkakaatitsivigilermagit Syriami pissutsit uippakajaarnartut akunnerup naanerani ajornerulerput. Nunami maani akersuunnerit sapaatip akunnera qaangiuppat unitsinneqarsimassasut nunarsuarmi pissaanilissuit tallimanngormat isumaqatigiissutigigaluarpaat. Taamaattoq kingorna eqqisseqatigiinnissamik isumaqatigiinniarnerit angusaqarfiunngillat. Bosnien-Herzegovina EU-mut ilaasortanngorniarluni pisortatigoortumik qinnuteqaateqarpoq. Pisortatigoortumik qinnuteqaat præsident Dragan Čavicip Bruxellesimi ullumikkut tunniuppaa. Ilaasortanngornissarli qanittumiinngilaq. Ilaasortanngornissamummi piareertinnani aaqqissuusseqqinnerit naammassineqaqqaassapput. Taamaattoq aaqqissuusseqqinnerit naammassineqarnissaat præsidentip neriuutigaa ilaasortanngorsinnaanissaq aappaagu pisinnaaniassammat. Definitivno mislim da je Tamanna uagutsinnut alloriarnerussasoq annertooq eqqarsaatigaara. Sapissanngikkipput kissaatigaara, isumaqarpungalu tamanna aqqutissatuarigipput. Uspije i smatram to Sorsunnerup aassunnaqisup nuna taanna avissaartuutsimmaguli ukiut 20 qaangiuttullu EU-mi ilaasortanngorneq siuarsaatitsissasoq innuttaasut neriuutigaat. EU-mik suleqateqarnissamik isumaqatigiissut Bosnien-Herzegovinap 2008-mili atsiorpaa. 90-ikkunnili sorsunnerup kingorna ajornartorsiutit iluarsineqanngitsut pissutaallutik alloriarnissat tulliuttut angusinnaasimanngitai. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.